Hoy instauramos un cuarto de paz. En Jalisco hay un ambiente electoral enrarecido, provocado por la guerra sucia de lo que llaman cuarto de guerra. La política no debe servir para lastimar a nadie. Y desafortunadamente, los ciudadanos tenemos que vivir esto. La política es paz, todo lo contrario a la guerra. La política es la vía legítima que nos evita la discordia. La política es lo contrario a la guerra. Es el arte de encontrar consensos. De dialogar para lograr el bienestar colectivo. Si alguien se ha sentido ofendido por algo que involuntariamente hayamos hecho o dicho, les ofrecemos una disculpa. Y nosotros estamos dispuestos a iniciar un proceso de perdón. Todas y todos tenemos que trabajar juntos, porque la ciudad está por encima de cualquier interés. Porque lo que más necesitamos en esta ciudad es paz. La paz es un camino para que los extraños no nos sean ajenos. Nos interesa el campo de la política como laboratorio para garantizar la paz que nos falta. No como escenario de batallas. Atrevámonos a usar la política como camino de servicio hacia los otros. Las campañas son totalmente temporales y coyunturales. Y todos los que hoy estamos compitiendo, dentro de muy poco vamos a tener que confluir y dialogar en favor del pueblo de Jalisco. Sabemos reconocer el mérito de las propuestas e ideas de todas y todos los contrincantes. En unos días, nos tocará ejercer el derecho ciudadano a decidir nuestro futuro. Pedimos respeto para que en estos días los ciudadanos y las ciudadanas podamos reflexionar nuestro voto. Invitamos a la autoridad electoral y respetuosamente le exigimos que cumpla las obligaciones que tiene con los ciudadanos. Lo que ustedes, políticos de siempre, gastan millones en esta guerra, los ciudadanos libres y conscientes, este 7 de junio lo vamos a limpiar para una paz para todos. Vota. Vota incluso si no es por nosotros. Pero no te quedes como espectador. Participa. Invitamos a todos y a todos a serenarse, a reflexionar, a alegrarse y a votar en paz y con amor por Guadalajara. Solo con alegría podemos emprender el cambio.